Bya mwana bangina asega siri mwakore nene. Yo kwamya kishwanga abageni bana omi bali bakire komorora. Mbanyore gento bakuri. Kero bana bali basire tiritukoliri. Nenchi nabona anyogetenda nkanyora ngasta yene na omi aguchikwegenya. Igo ninchi nabeto mutangani komwe kamatrese gakeiga nigetamba kijya konyo kurara sakanyumba kaliyari. Twanyukire chinda abangina ninchi tokobogori abana. Baka gotware ya twiki kibere. Naindere ndo mongina. Abangina mbatageta sebago kikwibisa. Nonyene kero baakiri banyora sebago tamaguchi. Mukungwe nari tayari kubalire kuri aye motorire. Kero mwami nyoki wiga nonyemara kwa bamocha mwana ari mwebisa. Twene kubanga mangana ari ngora kero bwakire. Abana aba tari go barenga bangaini bagatama. Nyasaye gatuma malaika yakababugulia. Kagira twaruchiga. Nyasaye tigaye wobonene. Kubulinde kero kyo ba MCA e ward nereye. Nainde gonko boli kunyati ko ward mugambi ko genda kuchie county. No wate banga ito ko ward to ko genda kuchie county to ko genda. Sebinto byongwa bikale tumule bikole toretera bangina. Ekikoni kino mungina bwekikoni. Nainda iganinka. Mukungo yeno yo minto otigaire. Tire tukobutana n'ekikoni iri yaye. Kera abandi barure sabuni nabo sibwa kiro mugambi mbuya mono. Amaguta ekingini toratema ngamaguta naro ekingini kikukarangerwa. Nenyanya. Nigatunguo. Inegasiyo mungina bwekikoni omungina nyanduko gusama mmori. Igoncho naongo tukotoke chikoni yeri paka tuwakire chikura 2022.